Lami ang kinabuhi basta busog tanan. Crispy nga lechon, pansit nga limpyo, mangga ug bagoong, di gyud kaayo. Bisan simple, maoy pinaka-best. Kaon na ta, bisan way best. Kaon na ta, magtapog ta. Mga plato o katawa, maoy kusog ba? Kaon na ta, way maglangan. Lami ang kinabuhi basta busog tanan.